Tua ciang Eden huanah Pasian le mihingte Emmanuel khawm, omkhawm. Tua omkhawm cihna sungah paubanna om lo, kizopna, kikholhna, kilawmtatna, nopsakna kici khempeuh kikimna Eden biakinn sungah mihing le Pasian na om a. Halleluiah. Tua sungah tua Topa ompihna, Topa ompihna i cihcih Shekinah glory pen tua sungah kicing tak, full tak, 100% takin tua Eden biakinn sungah Pasian le mihingte na ngah hi. Ahi zongin ah i theihsa mah bangin ah Piancil 3 panin ah mawhna hangin ah Pasian le mihingte hong kikhenin tua Emmanuel hong bei-in tua Shekinah glory mihingte kiang pan hong paikhia, hong taikhia in ah mihingte in ah Pasian tawh kizopna, communion, fellowship, relationship, kizopna, kilawmtatna khempeuh pen kisum hi. Tua ciang Garden of Eden mate, tua Eden biakinn hong manteh, tua teng etsat nadingin ah tabernacle, Israel mite gamlakah mate, kum 40 sung pai sungin ah puanbuk lamna tawh Pasian ompihna Topa na pia in, tua pen kiciangtan hi. Tua ciangin ah Kanaan gam hong lut uh teh Solomon, David kumpipa le Solomon tungtawnin ah biakinn hong lamin ah tua takah biakinn sungah Pasian ama ompihna hong kilangsak hi. Eden nisuahna panin ah, Eden huanah nisuahna lam pan kilut a, tuni-in ah Israel pai leng zong biakinnpi pen, kongpi pen nisuahna lam om hi. Tua hi ciangah Eden i gen sim pen Pasian ompihna cihna hi. Biakinn ompihna cihna hi a, tua pen hong mawhna hangin ah mihingte in kisum ta, kingah nawn lo, Pasian i tendenna tawh kigamla ta. Ahi zongin tua khempeuh Eden thak i cihcih, new creation, piansak thak hong pi-in ah Jesu hong tung ta hi ciangah eite tawh Pasian omkhawm a ci ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua Shekinah glory pen Jesu tawh hong pai kik ta hi. Tua the first coming, Jesu hong pai masakna pen tua Advent i cihcih pen Eden huanah i sup khempeuh hong pia kik dingah Jesu hong pai cihna hi. Halleluiah.